Fuardayız, fuara geziyoruz. Fuara katılan üretici firmalar var. O üretici firmalardan bir tanesinin yetkilisiyle görüşeceğiz. Kadirzade. Önce biz sizi tanıyalım. Merhabalar. Merhabalar, teşekkür ediyorum. İsmim Özgür. Memnun oldum Özgür Isparta'dan Bey. geliyoruz biz. İsvaç için buraya geldik. Evet. Ürünlerimizi tanıtalım diye. Biz üretici firmayız. Gıda bölümü olarak meyveden sıkma karadut suyu, karadut özlerimiz, koruk sularımız, damla sakızı, süt reçeli gruplarımız var. Aynı zamanda nar ekşisi gruplarımız var. Ama şunu iddia ediyoruz, Türkiye'de tekiz, hangi konuda tekiz? Karadut suyunda konsantre değil, meyveden sıkma direkt. Evet. O şekilde buraya tanıtım amaçlı geldik. İnşallah bereketli geçer. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Güzel bir açılış yaptık. Ürünlerimize ilgi ciddi anlamda yoğundu. Özellikle meyveden sıkma karadut suyuyla ciddi bir yoğunluğumuz vardı. Her şey yolunda gidiyor. Rabbim nazar değdirmesin. Bir de firmanız hakkında biraz bilgi alalım. Firma kaç yıllık firma, nasıl başladı? Firmamız bizim 12 yıl oldu. 12 yıldan beri üretici olarak çalışıyoruz. Aile firmasıyız. Çok iyi. Abilerimiz, kardeşlerimiz, geniş kalabalık bir aileyiz. Üretim ağında yine kardeşlerimiz ve aile akrabalarımız var. Türkiye'de kendi imalatımız ve üretimimizdir. Ama Türkiye'de tektir. Direkt meyveden sıkma, karadut meyvesinden sıkma olarak kaynatılarak yapılır. %100 doğal, diğer gruplara benzemiyor, konsantre değildir. Bu üründe çok ciddi anlamda iddialıyız. İnşallah bize bereketli olur. Bu ürünümüz karadut özü. Kesinlikle el yapımıdır. Gümüşhane, Konya ve Balıkesir'den toplattırdığımız meyvelerden kendi imalatımız, kendi üretimimizde, kendi tesislerimizde herhangi bir katkı maddesi olmadan üretiliyor. Bunları da direkt meyveden sıkma olarak müşterimize yapıyoruz, talep ediyoruz. İnşallah biz ve müşterilerimize bereket veririz. Anadolu'dan topladığımız meyvelerden yine kendi ürettiğimizdir. Tam anlamıyla bir mide dostudur. Şifa kaynağıdır. Bunu en çok genelde bizim dondurmacılarımız kullanır. Bayanlarımız da pastalarda, böreklerde ve keklerde kullanılır. Aynı zamanda dediğim gibi mide dostu olduğu için sulandırılarak 1'e 2, 1'e 3 civarında sulandırarak o şekilde tüketimi de yapılır. Evet, Isparta'da Kadirzade Grup dediğimiz zaman Google'da ve web sayfalarımızda bunlar mevcut. Biz aynı zamanda Ege'de ve Çanakkale bölgesinde Kadirzade olarak zaten araçlarımız olsun, web sayfalarımız olsun, bize ulaşmak çok kolay. O zaman arkadaşlar gördünüz, dinlediniz. Kadirzade'yi deneyin. Biz de tavsiye ediyoruz.